पंडित दीनदयाल पेट्रोलियम यूनिवर्सिटी के 8वें वर्चुअल कन्वेंशन के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने शिरकत की। वहीं प्रोग्राम में वीडियो लिंक से रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी भी शामिल हुए। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया और यकीन दिलाया कि PDPU आलमी पैमाने पर अच्छी कारकर्दगी का सबूत देगा। मुकेश अंबानी ने यूनिवर्सिटी की मज़ीद तरक्की के लिए इक़दामात का ऐलान किया। आपको बता दें कि PDPU में एक सेंटर और बिजली प्लांट का वज़ीर-ए-आज़म ने इफ्तिताह भी किया। All of us are visionary and our Lokpriya Prime Minister of India, Shri Narendra Bhai Modi ji. Namaskar. It is a great honor for me to welcome you on behalf of the entire PDPU community to the 8th convocation of our beloved university. PDPU is a child of your vision to make India Atmanirbhar in energy education and research. You envisaged that Gujarat should have a world-class energy university. Today, we are proud to report to you that in just 14 years, PDPU is ranked among India's top 25 innovative institutions. This has been possible only because we have received your blessings, your support and your guidance at every step of this exciting journey. We assure you that after national rankings, PDPU will earn a place in the global rankings. Today, we give you another assurance. PDPU is ever ready to be at the service of the nation at a time when your energetic and visionary leadership is steering a new India to become a global superpower